My God, how does one write a biography? Holodd y llenor Virginia Woolf un tro. Ac fel y dywed ei chyfiannydd Hermione Lee, nid Woolf yw'r unig un sydd wedi gorfod ymgodymu ar cwestiwn sylfaenol hwn. Yma'r ysfa gofiannol, yr ysfa i wybod am hint a helynt bywyd person, wedi ysgogi chwilfrydedd cofiannwyr a darllenwyr ers canrifoedd. Fe ddwedodd Alan Llwyd yn ddiweddar, enghraifft, mae gwaith cofiannydd yw dweud y gwir a glynu wrth y ffeithiau. Ac mae'n amlwg bod gonestrwydd a gwrthrychedd yn safona cadarn i Rhys Evans pan aeth ati i gofiannu Gwynfor Evans dro yn ôl. I Virginia Woolf ei hun wedyn, portreadu personoliaeth ydy hanfod cofiant, ac ni fyddwn yn gwarafyn i'r un ohonynt ddilysrwydd y disgrifiadau hynny fel y cyfryw. Yn bersonol, rwy'n hoff iawn o ddisgrifiad y cofiannydd Richard Holmes, a ddwedodd fod cofiannu person yn debyg i ddilyn olion traed yr unigolyn hwnnw hyd lwybrau'r gorffennol, a following of footsteps. Ac i mi, mae'r gymhariaeth bwerus hon yn cyfleu y berthynas gymleth a chredigol sy'n aml yn bodoli rhwng awdur cofiant a'i wrthrych, sef y person sy'n cael ei gofiannu. Fodd bynnag, ymddengys na chafodd cofiannwyr Cymraeg bedwaredd ganrif bymtheg yr un broblem a Virginia Woolf. Wele gofiant eto yw ebychiad agoriadol y cofiannydd a'r pregethwr John Fowkes yn ei gofiant i'r parchedig Moses Parry yn 1856. A hynny'n adlewyrchu mor niferus a chyfarwydd oedd y cofiant i werin angydffurfiol Gymraeg hanner cyntaf y bedwaredd ganrif ar bymtheg. Ynghyd â bod y ffurf wedi hen ennill ei lle ymysg chwaith lenyddol y cyfnod. O'i dechreuadau yn negawdau cyntaf y ganrif, cofir i Saunders Lewis nodi mai tua 1840 y bu i'r ffurf sadio. Ac erbyn cyhoeddi cofiant Moses Parry yn 56, roedd rhagor na 100 o gofiannau ar ffurf cyfrol wedi cyhoeddi, pryn orches dros y degyn sy'n awgrymu poblogrwydd y ffurf. A dyn ni'n cael ambell gip ar hyn yn y cofiannau ei hunain ac yn y wasg yn y cyfnod. Honiad hyderus adolygydd bywyd y parch Ebenezer Richard, 1839, enghraifft, oedd y byddai mwy na 2,000 o Gymru yn fodlon prynu'r gyfrol, a hynny 1839. Ac roedd ailargraffiad hanes bywyd y parch John Evans Llwynffortyn, 1848, a hynny ychydig fusoedd wedi gwerthu'r argraffiad cyntaf, yn brawf o ganmoliaeth y wlad i'r gwrthrych a'r testun fel ei gilydd. Fel rydych chi eisoes wedi dyfalu efallai, o graffu ar gofiannau'r ganrif, gwelir bod y pregethwr angydffurfiol yn tra ar glwyddiaethu ar y ffurf. Mi allwch chi ddadlau ddod hyn yn arwyddo bri a statws a fwynhau'r pregethwyr hyn ymhlith gwerin gwlad. Serch hynny, ni ddylid synnu bod oes aur pregethwr wedi esgor ar oes aur y cofiant. Mae'n bwysig gweld datblygiad y cofiant megis datblygiad y wasg grychgronol, yn sgil bwrlwm ac egni anhygoel, diwylliant efengyleiddiaeth angydffurfiol hanner cyntaf y bedwaredd ganrif ar bymtheg. Diwylliant lle priodwyd gwreichion piwritaniaeth yr ail ganrif ar bymtheg a thân methodistiaeth ac ymneilldiaeth newydd y 19fed ganrif. Nid rhyfedd i R. Tudur Jones nodi am yr efengyleiddiaeth galfinaidd ddynamig hon mae piwritaniaeth wedi thrydaneiddio gan methodistiaeth ydoedd. A honni hefyd, mae'r cofiant oedd cynnyrch llenyddol mwyaf trawiadol y ganrif. Nododd Saunders Lewis ynta, mae'r cofiant oedd y ffurf bwysicaf ar ryddiaeth gredigol Gymraeg yn y cyfnod. Eto i gyd, nid pawb a'i gwelai felly. Emyr Gwyn Jones a soniodd am ddarllen cofiannau oes Victoria, nes, a dwi'n dyfynnu, llwyr ddiflasu ar y canmol a'r delfrydu di-ddiwedd ar lu o fucheddau digon aniddorol a di-liw. Ath y bardd ar beirniad Alun Llywelyn Williams ymhellach, gan awgrymu nad oedd modd cael llenyddiaeth fawr o blith cofiannau. Sonia am yr elfen barasitig yng ngwaith y biwgraffydd. A dyma mae'n ei ddweud, byw ar fywyd, byw ar greadigaethau dynion eraill y maen nhw, sef y cofiannwyr. Gwaith crefftwr, ac felly nid creawdwr neu lenor, yw sgrifennu biwgraffiad da.
Gyda llaw, doedd agweddau o'r fath ddim yn adlewyrchiad ar y cofiant Cymraeg yn unig. Mae sylwadau Alun Llywelyn Williams yn adleisio barn enwog Thomas Babington Macaulay ar James Boswell, cofiannydd y clasur Life of Johnson, 1791, wrth i Macaulay adolygu'r gyfrol yn yr Edinburgh Review ym 1831. He had, indeed, a quick observation and a retentive memory. These qualities, if he had been a man of sense and virtue, would scarcely of themselves suffice to make him conspicuous. But, as he was a dunce, a parasite, and a coxcomb, they have made him immortal. He would infallibly have made his hero, Johnson, as contemptible as he has made himself, has not his hero really possessed some moral and intellectual qualities of a very high order. Hynny ydy be mae Macaulay yn ddweud wrthyn ni, ydy fod gwerth y cofiant a safon y cofiant yn ddibynnol ar wrthrych y cofiant, sef Samuel Johnson, ac nid ar waith y cofiannydd. Ganrif yn ddiweddarach, fe lambastiodd y cofiannydd Edwardaidd, Lytton Strachey, gofiannau a thraddodiad cofiannol y bedwaredd ganrif ar bymtheg. Who does not know them, meddai, with their ill-digested masses of material, their slipshod style, their tone of tedious panegyric, their lamentable lack of selection, of detachment, of design. Wel, gweitha'r ormodiaeth yn y naill ddyfyniad a'r llall, fe ellid cyfaddef fod yna gofiannau, nifer y gofiannau, sal a diflas ymysg cofiannau Cymraeg y cyfnod. Fe geir gormod o ddelfrydu, gormod o ysgrifennu fformwleig, gormod o ddarlunio teipiau neu fodelau o gymeriadau y gwrthrych a darostwng i dawedogrwydd y cyfnod. Fel y dwedodd Tudur Jones, ni chaniateir i ni weld gwrthrychau'r cofiannau yn noeth lymyn, byddai hynny'n anweddus. Ond mae'n rhaid gofalu hefyd rhag gor-gyffredinoli. Rhag gweld y cofiannau fel ffotograffau gwirioneddol o'r gwrthrych fel ag yr oedd, a gwadu unrhyw ddawn greadigol a goddrychedd i'r cofiannwyr. Yr hyn a eilw Joseph Reed, perhaps the most damaging misconception of biography, that the subject of the biography is the artist. The biographer but sets down what he sees in the most direct manner possible. Ni ddylem anghofio mae crewr yw'r cofiannydd yntau, un sy'n gweithio o fewn ffiniau a gwerthoedd i gyfnod. Ac roedd Saunders Lewis yn llygad i le pan ddywedodd fod y cofiant crefyddol Cymraeg yn bwysig am ei fod yn ddrych o'r gymdeithas a'i lluniodd. Yn wir, mae astudio'r cofiannau hyn yn ein galluogi i ddeall rhagor am lenyddiaeth y bedwaredd ganrif ar bymtheg ac am y ganrif fawr honno ei hun, yn enwedig gan fod dros ganrif wedi fynd heibio ers diwedd y ganrif honno. Gwerth pwysicaf y cofiant crefyddol felly yn y cyfnod oedd i fod yn gogoneddu Duw, yn coffau'r tadau ac yn ysbrydoli ac addysgu'r saint. Ac nid oes brynder y cofiannwyr sy'n nodi mai dyma hefyd oedd sail i boblogrwydd fel ffurf. Mae sawl cofiant yn cyfeirio, megis ag gwna John Elias yn ei raglaeth i gofiant Robert Jones dros lan, at yr adnod ysgrythurol sy'n nodi bod coffadwriaeth y cyfiawn yn fendigedig. Yr un ystyriaeth sydd gan gofiannydd Jenkyn Davies, Tŵr Gwyn, wrth nodi y bydd darllen hanes rhai wedi dianc oddi wrth y llygredigaidd sydd yn y byd, beri i filwyr seion ymwroli ac ymnerthu mwy yn y gras a'i cynhaliodd hwy. Ac mae i'r ystyriaeth ddidactig neu hyfforddiadol hon arwyddocad arbennig o'i chysylltu a bucheddau'r pregethwyr angydffurfiol. Pe bai dyn yn chwilio am ddiffiniad o swydd y pregethwr yn y cyfnod hwn, byddai modd iddo loffa drwy un o brif orchestion methodistiaeth Gymraeg, sef geiriadur ysgrythurol Thomas Charles o'r Bala. Ynddo, ceir dadansoddiad cryno a hwylus o'r nodweddion y dylid meddu arnynt os am mynd ati i gyhoeddi gair Duw ac addysgu eraill yng ngwirioneddau'r Efengyl.